Mandi a ducj, o soi Sara Maieron dal sportel di lenga furlana dal Ufizi Marketing Social da Azienda numar 3 Friûl da la Alta. Vuê o fevelarìn das cecjis. La cecje e je un parasit da famea dai acars, che si nudrìs di sanc. Si trate di una bestia una vora pericolosa, par via che ti pues tacâ brutas malatias. La cecje si cjata in Friûl sot i 1000 metris di altece, massima tas zonas orientâls. A preferìs las zonas di bosc e sot bosc, là che a passin las bestias selvadias, e i trois di pôc passaç. Las malatias causionadas das cecjas a son la boreliosi di Lyme e la erlichiosi. La boreliosi di Lyme a causa dams al sistema nervôs, al cûr, ai organs internos e si palesa cuntun irossament da piel tor da muarduda. Invezit la erlichiosi e dà fiere, dolôrs muscolârs, voltoleç e gomit. Dutas e dôs a podin causionâ dams ai organs internos e la boreliosi encje al sistema nervôs. La roba miôr par scjampâ, parcè che si pues, las muardudas das cecjas, e je chê di evitâ cualsiasi contat cu la vegjetazion, vistîsi a clâr e cun brighessas e manias lungjas e controlâsi il cuarp di cuant in cuant. Il vacin al è noma par TBE e al proiôt trei dosas il prin an e un riclam dopo trei. Se si cjatisi dintorn una cecja, visâsi di no trussâla cu las mans, ma di gjavâla doprant l'imprest di puesta.